IMotsepe Foundation inikezele ngempahla yokuzikhusela kuquka nezixhobo kwisebe lezempilo ngeliqinisa ukhuseleko lwabasebenzi bezempilo kweli. Umphathiswa wezempilo Ugqirha Zweli Mkhize uthi oku kuzakuqinisekisa ukuba elisebe lezempilo linezixhobo ezaneleyo zokukhusela abasebenzi bayo into engange veki ezisibhozo. Kodwa nangona kunjalo kuchazwe njengomqobo ukufumana izixhobo ngenxa yexabiso eliphezulu ingakumbi kwilizwe elisaphuhlayo elifana noMzantsi Afrika. Aliqela amazwe akhuphisana noMzantsi Afrika ekufumaneni izixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yecorona kwaye ukuxhoma kwamaxabiso kwihlabathi ngokubanzi kwenza kube nzima ukuzithenga izixhobo. In South Africa, the prices of the personal protective clothing and equipment is really excessively high, but we really have no choice. And I can talk particularly from the IMotsepe Foundation perspective, as well as companies that we are associated with. Isebe lezempilo lithi akukho umsebenzi okufuneka anyanzelwe ukuba asebenze kwindawo engakhuselekanga. Elisebe lithi intsebenziswano phakathi kwarhulumente neenkampani zabucala zincedile ukunqanda ukuxhonywa kwamaxabiso. With the rising prices, one individual does not need thousands of stock, therefore they might actually be vulnerable because of the price gouging, that's what you call it. Price gouging that has happened, a new term that I've learned. Now, I just call it profiteering. So that we have agreed that the association that represents the private practitioners will be represented in the government, public sector, private sector platform, so that we can look at what is it that can be done to make easier access for the private practitioners. Ezinye izixhobo ziza kuthengwa kwezi veki zizayo.